Prome cu tur cos, un pabien na De Meza cu e victoria. Algo a sosode, na mi parecer, cu nunca mester a sosode. Mi ta kere nos mester reevalua e ley di screening, pasobra no por ta posibel cu un hende ta pasa door di un proceso asina despues di 2 aña, casi 2 aña, sufrimento personal, duda den comunidad, bo nomber ta wordo mancha. Pakico? Paso bo kier bay sirbi bo pais. Sirbi bo pais no mester ta un castigo. Sirbi bo pais mester ta un bendicion, mester ta un honor. Anto, nos tin cu evita cu cualkier hende pasa door di locual Mike de Meza a pasa. Pero, Mikey, hey, glad for you. Y nos ta spera di wak e como minister, pasobra Mikey ta un experto. Señor de Meza ta un experto den area di energia. Y nos tin hopi reto na Aruba, hopi reto tecnico. Y mi ta kere, e ta tempo pa nos haya e liderazgo den e area ey, y ami ta aplaudi. Naturalmente, ta keda su decision, pero mi ta kere cu Aruba lo ta beneficia si nos haya un persona manera De Meza den funcion di minister. Nos tin un acuerdo di gobernacion, nada no a cambia den esey, mas bo sa, Hof tin un parlamento y cada hende tin un mag tin un opinion. Nos ta yega un acuerdo, pero cada hende tin un opinion, locual ta Hof, y ta kere nos tur respeta e opinion di cada un. Ora e momento yega, parlamento ta haya su chance di splica locual mester wordo splica, tur ta na chance di bisa nan pro, contra, pakico, pero ainda Hof tin cu pasa un proceso di cambio basa riba Consejo di Raad van State y Raad van Advies. Dus e caminda ey ainda falta hopi pa bay. Bon, manera bo sa, mi colega di partido, minister presidente, a duna un presentacion despues di tur loke a tuma luga y nos ta den combersacion cu nos colega pa mira si despues di e tempo cu a pasa ainda e no kier, sobre cu mester bisa, tin cu nan mi pensa, si mi caso minister di minister, e un persona sumamente capacita, cu experiencia, un di esunnan cu mas experiencia ainda na pais aki den politica awor aki y un experto di demasiado tereno nan cu ta bon.